värske Eesti karikavõitja Marko Lelov , kuidas kõlab ? No kõlab hästi , et selles suhtes , et karikamäng on ikka karikamäng ja mängus ongi karikas , et ja võita ikkagi esmakordselt Eestis selline suurem tiitel , et ma arvan , see on väga hea tunne . väga võitluslik mäng ja suurepärane etendus ilmselt ka publikule . jaa , et enne kui ma siia mängu eel jõudsin staadionile , siis Mart Kase , kes oli selle , ütleme siis selle piduliku osa nagu lavastaja või kujundaja , siis tema ütles , et olgu see kujundus niisugune tahas , et tuleks palju väravaid , siis ma nagu ütlesin , et jaa , et meie poolt tuleb kindlasti ja täna tuligi 3 väravat , nii et ma arvan , et isegi pealtvaatajatel oli , mida nautida ja vaadata , et ja oli kirge emotsioone , nii et ma arvan , et karika finaali vääriline mäng oli . arutame selle mängu nüüd lahti , kõigepealt mängu eel , sul oli kindlasti peamurdmist , et keda väljakule saata ja siis võib-olla seleta natuke lahti , et miks siis selline alustav 11 täna ? No jah , et tegelikult me siin 2 meistrivõistluste mängu , Sillamäe ja see Artuga , siis mängisime natuke teistmoodi rünnakut ja võib-olla vähe loovamalt ja post oli meil varus , et täna ma arvan , et olid mõned mängijad , kes nagu vajasid seda tunnet või seda tahet , et nad on ikkagi võistkonna juures ja suudavad võistkonnale nagu anda ja oli vaja panna võib-olla emotsionaalsemaid mängijaid ka sisse , et Luigendi näol ja võib-olla Posti näol ja ma arvan , et see nagu oli üks põhjus ja ma arvan ka kogemus , et Albert Prosa ei ole halvasti mänginud , aga ma arvan , täna nagu tuleb nagu rõõmu tunda sellest , et me karika võitsime , mitte sellest , et kes nagu algkoosseisus alustas , et meil on tegelikult meistrivõistlustel ikkagi väga pikk tee veel minna ja meil on vaja meistrivõistlused võita , nii et praegu on väga hea konkurents ründes , nii et Post näitas täna ka , et ta saab suurtes mängudes hakkama ja on täitsa arvestatav mängija meil ja Albert Prosa peab hoidma külma pead ja tuleb temal järgmine võimalus ja saab tema mängida ja väravaid lüüa . esimene poolaeg , on see nüüd selge , et kes selle värava lõpuks lõi ? Jah , öeldi Frolov , et algus tundus , et Alliku sai seal mingi jala vahele , aga kui Frolov lõi ja seal oli , selles suhtes oli hästi löödud ja väravahil olid seal siis ütleme , see vaateväli oli nii palju segatud , et ta ei saanud ja Talliku seal tegi ka siis ütleme , selle löögiliigutuse palli pihta saanud , aga õnneks on see löök selline , mis läks raami ja läks sisse . pärast seda läks kontroll Kalju kätte , et see on ilmselt suhteliselt tavapärane , et kui meeskond jääb taha , siis hakatakse rohkem ründama ja see meeskond , kes on ees , tõmbub natukene rohkem kaitsesse . Jah , et ütleme , et ikkagi võrdväärsed vastased mängisid omavahel ja Kalju taha jäädes ikkagi muidugi nad hakkavad riske võtma ja aga kahjuks me nagu ütleme , tahajäämisest läksime selle Kalju siukse tuhinaga kaasa , et olid olukorrad , kus Kalju surus ja mängis pika palli ette ja ütleme , tegid seal võib-olla meile vea , et me kohe kiiresti mängisime lahti ja hoopis kaotasime palli tagasi kohe uuesti . et see oli nagu halb , et me oleks pidanud nagu tõmbama korraks nagu natukene rahulikuks ja rahustama olukorda ja mängima nagu ütleme siis külma peaga edasi , noh . et võib-olla me läksime natuke selle siukse närvilisuse või Kalju siis siukse temperamendiga kaasa , noh . et see oli siukene halb moment , aga õnneks tuli poolaeg kiiresti peale ja sai nagu maa peale tagasi toodud mängijad . teisel poolaajal Flora mängis väga agressiivselt ja kõrvalt vaadates küll ütleks , et täiesti vääris seda võitu ja seda 3-1 lõppskoori . Nojah , et kui sa ikka võita tahad , siis sa pead ikkagi selle jaoks tegema midagi , et domineerima ja suruma oma mängu peale ja tegelikult üldkokkuvõttes me suutsime seda teha ja sealt tuli ka võit . tavaliselt öeldakse , et kogu meeskond võidab , siiski nopiks võib-olla mõned nimed välja , kes täna eriti nii-öelda seda hea meelt valmistasid . noh jah , raske on öelda , et tegelikult võidab ikkagi kogu võistkond , aga ma arvan , ma saan nii öelda , et kaitseliin , väravaht tegid hea töö , okei , lasid ühe värava , aga ma arvan , et see mängu niisugune otsustavad momendid siin lõpus , kui ikkagi Kalju ikkagi siin ka surus ja lõi pikki palle ja ma arvan , et me suutsime need asjad nagu ära klaarida ja pool kaitse , kes teisel poolel ei nagu ei mänginud avantüristlikult , vaid hoidsid distsipliinist kinni , saab tänada ja ma arvan rünnakul , et Post tegi oma töö ära ja Prosa tuli sisse ja andis veel teravust juurde ja ma arvan , äärelründajad seal tegid ka , et ma arvan , igasse liini on tänusõnad ja sealt tuligi võitma . Kaptenilt kapteni vääriline esitus , 2 väravat , lisaks Jürgensonilt nüüd juba 3. mäng järjest värava .
Jah, et meil ongi siin, et Jürgenson on löönud järjest ja Nikita Baranovit, äärekaitsed on nagu saanud enesekindlust juurde ja ütleme rünnakule suutnud lülituda ja võtta tegelikult individuaalselt enda peale seal mingid otsused, et kuidas murda nagu sisse ja kastis veel sööta või lüüa, et see nagu on hea märk enesekindluse poole nagu.